الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O da Allahu subhanahu wa ta'ala tiga, o da Alla mama, o da jakki, o da kufa, o duwa farenda sallallahu alayhi wa sallam. Hadisa yamanu ŋa di dunkonu, a do soro su ga sukke do Alla faren killen batten ŋa, o duwa su ka humanten dangani ila yawmi din. O duwo xaranmoxonun dangani, a do sarano, a do muslimen lemmencu. Iyo, o na maxa digame ke gilondi, alhamdulillah, lenki o sewonten ŋeni. O da xaranmoxo xoore a kita lenki, mukki xoore. A ya gani Cheikh Munir Jimmera. I ga na ti Cheikh Munir Jimmera bakka Senegal yan, debe be gani Kungeni. A di xaranŋun joppa Balu, Balu wani. A kawunde be ɲini Balu Sama Sankunda. A ga giri no ŋa, a daga Dakar, a da a xaran no ŋa Alfala. Na ibtidaiya ndabar no ŋa, a ga giri no ŋa, a daga Louga. 1998, a duguta Louga xaranŋen ŋa, a da shahada thanawiyan kita dono ŋa, ken palle, a daga xara Soudan. Wala a di xaranŋun timmandi no ŋa na jamiyan dabari Soudan. Yo, ken dangi yen palle, lenki kota ke a taxunten na Dakaran, golle suntay dawan palle. A golle ni dawan bane kottiyani a do xaranŋunde. Wala a wa xaranŋundini, yo, ken ɲelli France ya, a ga kiɲe France ya, tirante sagene, waxatu sa warni France, na sima serenge be ŋatu. Hari ri ginnu ŋa, a giri France yere, a da conférence nun dabari jamane ke yere, o su wa ken xala. Yo, ke ta kille, a ri, xa ti mari pour conférence. A ti xa walakin i ranterni France ya, nan cage nan daga, a na ɲi i mari o xaranmoxo ŋari, Cheikh Malle Koyita majlisi ŋa. A ti ke lanta ɲaana, a ti milli Cheikh ŋariya i majlisi ŋa. Alhamdulillah, o xaranmoxonu ku, i kunda me raga de. O ku benu ŋa lomunu ŋi halle, o na exemple ŋutu koy, o ɲaxe do kuya. Cheikh nda bismillah. Cheikh nti lenki. Lenki do ke dimasi, i xanta katini hoho, i taxuna i ga terinkana. Dumaxa yanxantaxu sabu. Donc, ken ɲeni ay ho maxa yere lenki, aya na tafsirin kinnoya. Tafsiri ke a ga da barno daga sora be kamma, ken ɲeni Suratul Ahzab. Yo, o na Allahu subhanahu wa ta'ala ɲaga, Alla ga na xaranmoxo kenenen lagana sabatindi. Yo, kani ta nogo ti o na Cheikh kiraga, na kuna ga dangani, sere be gani na présenter xa ya, aya tu bucine kamma. Aywa Cheikh, kitanke Alla gollen joppana. Yo, o na Qur'an bucine xara. Ma ken ɲa Cheikh digame wo maxa? Ay, digame sunti maxa. Aywa. Inshallah. Ɲa fa su kene do xotte ŋa ke. D'accord. Suratul Ahzab, ayin ko. Suratul Ahzab, in ko Allah joppa du. A joppene no ɲen. Kana mundu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين. إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به، ولكن ما تعمدت قلوبكم، وكان الله غفورا رحيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا إمام الأنبياء والصالحين، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله وكفى بالله شهيدا، وبعد. الله سبحانه وتعالى a kitaabe deren noxon ŋa, sora be ga ni Suratul Ahzab. Ke sora kundu, a yan xayen ŋa, a da a toxo. Sora ke, tuwanun digamun da, i ga ri ke be jirigindi kitaabun noxo. Nanti a yan xa hijira ncini karagandi legeri ɲa. Hijira ncini naxatandi, wati hijira yani faren poroge ŋa alayhi salam, walla bagan bagan ka xo kat Medina, a sine naxatandi. Sora ke, a yan xa, i na ti a yan xa Surat Anfal falle. A yan xayen kuŋa, a ri do digamu a batte, a ri do golle a batte. O ga na yemuna sora ke famu, wajibi ɲa ni, diga ɲimmu be ni ga noxon ŋa, o ga na kuntu, a ga yan xa dingira ke be, o na kat fo ke be famun sora ke. Sora ke yan xa Medina, faren maxa sallallahu alaihi wasallam, kon lalimini nga kongo daga moxo be, Medina soro nga digamunu, ti digamu be ni, i ga ri fini be ni, jara sel wattu ɲageni, walla i ga ri kitu be ni tonto, kudo silamini nga, i na golɲatu kun kitu ya kunne Medina. Asfenu kunya kam. Kon xa sora ke kuŋa, awa diga ɲimmu gobo butunu, ay sefeni kamma. Diga ɲimmu gobo i sora ke noxon ŋa, a ga sefeni kamma. Lalimi noku, sora ke a toxon ni Al Ahzab. Ken ɲa njergini kitabun noxo, an ga soro yogo ɲini, lalimini nga toxoni tane kinniya. Xa ke kundu, a fo jitanteni Ahzab wa, yogo ɲi la ya xilli Xandaq. A ga ri digamu be ni ko an ga na fay, Xazwat Uhudu dangi falle. Gajaŋe be ga ni Uhudu a ga ɲeme, a ɲeme moxo ŋa, o yi tutuwayo ndo konŋo da. Yo, konŋe ɲe. Kellexe, safandano ŋa fi safandini, nanti silamini ɲange ɲe, ken gajaŋe. Yo, xa yogo i na ti kafirini ɲange ɲe. Yo, na sere ɲi gajaŋe ŋa, a ga taxun tonto be ni kamma, kafirini mukun kita ken gajaŋe. Ay kifini kunŋa, an na gajaŋe ɲimmanke, gajaŋa na ɲimmanke, kure ɲimmanke, let na an ga na keri gajaŋe nta, gajaŋe kun cakka. I me ken bere fare, Abubakar fe, Usman fe, Ali fe, mise su keri kubanan be. A na yi xa i gari sere xore keri, let na xore keri, gajaŋe ke noxo. Fani sahabani, gajaŋe ke baran xore ɲani, i me xino xowa. A fiti ko i wuru Uhudu ɲi bara ke umma lew i ga daga, nan daga la, i me xino xowa gajan bara ke ya. Xonno kuri gi sekete kellexe. I ro xon xane fa ni sahabani loxo ɲa kellexe, mannen ciga Abu Sufyan ga misage katiya, ani kerita bana tuma. Ama ken deberi. Ken cobo bunda, ayatu na taxarsa yimbe ke ma kara. I di me ɲi Makka ya, a do Makka taxanu ŋa, i kunbe ni geni xonno ŋa, a do munafiqini be ga Medina yi, na me ŋu nan taxarsa xoron xosa ɲama tabane. Wori kebe kita Uhudu ya, folo mananto xorona kiɲandi. O nta xari xille bara xore, me o tele ɲi i debe ɲi meno a xosi kerta bane. Parce que i mu gobo. O ri toxe ŋe be riliya. O ri tugu xore ɲariya. Ke ɲani xosi moxo gomundi. I ti telle fare ɲi Medina no tabane, i na xosa keri a di sahabani. Yo, an ŋotu o sugatu moxo be, i na ti jerten xaso xaso, xa gutume yan koni, a tum jage be wuruna de. Fare ni sabu ni tampi Uhudi moxo wo moxo, i ni ɲi Medina yi. Yo ti ke be ga yi. Yo ke yan di Ahzabu sababu. I di me kofu siri. I na ti tele ma 10000 kura lemma. I ga tengene faren xa sallallahu alaihi wasallam, a xa di sahabani ŋa, a ri tu ke be gi i noxo ŋa i ga munna ke be de beri, a di sawra lemma xo, xa ga tu moxo be, xo xaramoxo ni ga de beri moxo be, wa shawirhum fil amr. A di sawra lemma xo, masla lemma xo, waca i di tugontu, toxe be ge yi tu, lebu be ge yi tu, i giri gajaŋe ɲa ma dalla, sembe gontiya, xa i nta taxunu kundu. Sawra lemma xo n palle ti na Medina ya i na raga, i na yori ti kummen ŋa. Medina tattu ku gire ɲaana suya, ganta ɲa tatte bane, i di kumme xore soxo ke ŋa Salman al Farisi gere koŋi da. Mais a ra yi nden palle. I ku ŋerini, i moxo gomunto ɲaani. Nan to gana ro ni ɲi kan noxo, i debun noxo, sembe su to ni keri, o ni raga manu guraxu, o ni nabure ŋutu. Wa yamkurun, wa yamkurullah. Wallahu khairul makirin. I kinga foko sumi ɲi mi giri Medina fon palunta, i di kumme ɲi du kane, i di gumba xore ɲi du kane, i la seme. Yo, Ahzab ke ken wure kenya, kuru ɲa ne me kofu nanti ni fare nga ja Makka yi, Medina yi. Yo, ke kundu, sora ke, ay fi gebe, gebe, gebe wala barang. Fi gebe wala barang. Fi fana, fare ɲimme sallallahu alaihi wasallam, sora ke digamu katta ke ɲimme. Katta di korenŋa. Katta bire moxo. Ay digamu katta siri. Sora ke, ay digamunu, lada buru be ni gani, i maxa. A ganta gemme silamaxu ŋa. Ke lalimi nga kongo danga, dawa ke yimme, sharia ke yimme, o téléphone ni fonniya. Sheikh Mpay, a ke majlis, sada ke ɲini kere xe, kebe ga falle Allah antu, xa dangi ti danga gabo gebe, a dangi ti xaru gobo gobo gobo. Sharia ke fonne fonne yani, dawa ke fonne fonne yani. Yo, o yi muku soro fon karonŋa, nanti xirindano kat Allah, i soro lagana, i ɲane kafirni, i moxon kuta ɲani, i sonno mukundu, xa, kun kamanin xana le taxu, i nan terinkeya, i xa nan terinke, terinke moxo be, i gan kat fo famunu, i na nafa kiti ken. Kitu ɲinonŋa, lada ni ɲinonŋa, silamaxu ŋotu, Allah nantu kumma ɲa, xa, a gi mullin jarana fonne fonne. A gi jarana fonne fonne. A giri Medina, kun tugu a joppi wanqini. A kefini kun a giri Medina ya, tugu xoro be a giri wanqi, a ko fon noxo, lada buru ŋeni, i daga bire. Makka noxo, a yani, saxara mura xo ma, xa komo Soninkan xadi. O sumba, saxara mbara. Aw saxara mbori yent. Saxara mbori. Saxara ndangana ŋa ximma. Ken ɲi maxa fo xore. An ga da ken ko, an kaŋu ɲaxare nanta a harame an maxa. Yoxun taxa ɲana. Xa wona suratu Mujadala no, Allah da ken digame, a da korosino siri, na bayino siri, na fatampanci, kitu be ni ga a konŋanan kamma da ko kellexe, suratu Mujadala o ga tu moxo be. A ra nta ɲana. Kon, Allah mo xorti, ken jarande ŋa, da to ko fo ke mu siro siri, ko fo ke soro ɲimme, i tege moxo mu timme siri, i tungundi ɲimme mu timme siri, i kofo ke mi, kofo sire kita, rencuru kita, taxallen curu kita, kofo sire gana ku kitu meni wanqi, an kat fo sirono. Ken cigiri Medina yi, ke hijiran cin naxatandi ŋa, a joppe kofo ke, a joppe ke bakki. Nanti ke lanti ɲana, a ɲaxa yaxare lanti ɲana caxa. An gira ɲaxare ɲimme xara ɲana caxa. Xara moxol ken ko danga. An gira ɲaxare ke be, a ga yaxare su. An ga ma yexi. An ga ti ken ŋa an ɲa an caxa moxo ŋa, ke lanti ken ŋara muna maxa. Ar ken kofo, ar ken xibare, ar war barang. Xawta ga wala barang o suyetu. Kena aya ke garni, ya ayyuhan nabi ittaqillah, a gar ko faren danga nan tankanalla, fo yo ga farni falle fu xor xor xor, a ga xoton fare ɲimme kamma, amma kono soro ko yan kanalla ken kite ɲaŋa na deberi. Ayani, alle me kebe, walla mbire mbire alle me kebe ga maxa Muhammadu, a yaqi kebe a gar wara an na yexi. Ani yexina da Muhammadu. Xa kanalla golle ke ɲaŋa, a xote ɲanan kamma xa ittaqillah, kanalla maxa soron pay. Ken xana fillandi yare, ken xa gaja ko fo ken xon xadi. Fo xor xore xari jopat fare ɲimme sallallahu alaihi wasallam. A gana, xoy ga ko moxo be, a gana appliquer faren kamma su, appliquer su kamma. Faren ŋa deber su, ustel da batte. Ken cigi haqqati, kofon xirse, Almami, a yan xaw ɲaana, yaxe mexen po sere deben noxo. Debu gume, a yan xaw ɲaana, yaxe mexen po sere deben noxo. Xaw debu ku, fo woro tampindi, xana yan pin maxa. Ku be ni geni sikka deben noxo, debu gumu, a do n palmamini. I ya ga ŋore kane, gollu ku ɲaŋe ŋa, walli ku ɲimme ke fe imme sax. Soro be ni ga sikki debe ke, finin curondinde ŋa, finin giya maxa, finin xaraban kaccu ngiya maxa. Kunŋu bisi golle ke ta, siranti kutan. Siranti kutan. Xan ke ŋa na re o kume kofon noxo, o kume follomu. Xana ti wala, Cheikh Naim, o kume follomu, ko na ti kundo, kundo. Kono ku digamu laga. Kono gollu laga. Xa asire yani, ken fare sallallahu alaihi wasallam, Makka ya, a ga tingi soro be ni Makka noxo a ga di sugandi, yaxe moxon po suru ɲaana. Amma wara ga tampi do kafinu xirisu ɲa bate malla ga jeli gina ga ta danga, abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. A hamminta ko ɲu Makka xirisu ko a bati ga saben moxo be. A xadi kita xa. Xa ga ɲamul moxo ma kita kunnu ɲa. Kun kembere, yaxe moxon fo su ŋa na ɲa kofo, i bo xabela xoro ɲa. Khiyarukum fil islam, khiyarukum fil jahil, khiyarukum fil islam. Fare ko sallallahu alaihi wasallam. Xan soron po siro kofon noxo debe ke noxo o mubarake ŋa. Xa ga ɲa fo siro gani sa salama mecce, salama ngari. Xayille fo sira ke wuta xadi. Xa be ni geni modini, xa be ni debu gumu, xa be geni mangu. Xara fo ke wutu xadi, xara ndaga, wala gada xa batte. Xa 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 falle koy, follo mu ŋa na wutu. Diga min go bona de. Yo xa Allah ken taxande betu kono. Ari ar ke xa ga jaba kofon noxo. Fotana be a ga bak kofon noxo ŋa, i gobo gobo ɲa sura ke noxo ŋa, o ko ren katiyata. Ko do na kat folomani kita tafsir ke. Fo be geni kebe xa de berni, na me xeye, ti taxalle maxtu salama xumme xeye. O su xeyentu. Yo, a ɲi sari, sere anga xeyen ŋa ye ŋarini, i ɲa anga islami, hijira gir Makka porgo nalli, a ɲanda a xeya taxalle ma xan me xeyena. Xa, i gir ma muyi dimma be, ko fongu muyi, a kiɲere xeye ko, ar ken xa bogono. A taxa sirtin to ɲani, xana pisuron ta kattiya. Ara magada sura ken go kane, ari Hazwat Ahzab yimme diga mar war barang. Ada fatan pancu dang siri. Ar korosi nena laba nende bere kuni xani Medina taxano. Kuni ni. Salami ni ngiya, munafiqi ni ngiya, yahudi ngina. Ada bane si jukkum bagandi, ada bane su ko ngada gani kebe. Gajange ke haqqati, ada haranu me ɲimme, sere ɲimme jate. I ga ti kebe psychologique, sere ɲimme su ko da comportement da su bagandi. Nga rek ay kuno nga. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم. An ga na kinga yi wuta, an ga na fay sere ɲimme fay ɲangal hala, an na ko sado Ahzab, an na ra ɲin ko, an na fay i ɲi ke moxo. Haqqata ɲimme ga Qur'an ke kamma, il faut que an ɲimme na finu Qur'an ɲin ko, an do xanga imagination ya de ben duda nga falo mane. Kinga nde mana, an kat action ko famun. Xa, ana ɲanga jibi kitabun kamma moxo yo wa. Ona wase gilo ne beri, fare sallallahu alaihi wasallam, Allah da xir Qur'an ko, ke sora no tani kereki. Tani kereki. A jungati ya ayyuhan nabi sora ke buttu kenya. Ya ayyuhan nabi. Kun fare sallallahu alaihi wasallam, Allah da xirti ya, a toxo Muhammadu xa, xa da xirti annabi ɲimme ke, ke na wurgiya, sallallahu alaihi wasallam, na koyo ya sere be geni. Sala sikkanga na annabi ɲimma xundanga kamma, Allah annabi. I ga ti annabi keta, arabin xanne ɲagani, soninkan xanne. An kembe, o ga da Allah ga, na an xibarti fo kura na kiɲan soro. A ga ti kenga, a ga ti ya ayyuhan nabi, ta fillandi a ti, qul li azwajik. A me ti ke Allah, Allah, a ga linga Allah ti, fare ɲa ko junko, xa ɲa kun, xa ta fare, a kon ko junko nda. Xibare ke be andi ga ni na xanga, i ga mulla, i ga xannun xota, i ga balan balan maxa, a kungi da. Sere a ɲaxe, an kawu ɲaxare, haqqati, maxa sere wanda naxa. Ndan ta xanna masala. Fo xote be ga xana masala me naxa nga, xana korome famun dimma be. Xa bada an ken na ɲaxe nga gorin ne diga manga tala ki sere tana. Nga bagandi sala kunda la. Taw xana pamu, xana me masala. Ke ala la, ya ayyuhan nabi, a ko ɲaxu kuda, a ko an ko junku kuda. A ga da ko ira, iri manne ko a falle. A ri xa da gangu, a ti, يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك التي آتيت أجورهن. Aya keno sikkandari a ti annabi ɲimme ke. Ke nga ya ayyuhan nabi tana ino nga, يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Yere a da xiri do annabi ɲimma xumbatte gollu be ni gano nga, a da xiri do ke, يا أيها النبي إنا أرسلناك. A ma ti ya Muhammad, a ti ya ayyuhan nabi. Ken palle a ti ya ayyuhan nabi, inna ahlalna laka azwajak. Annabi ɲimme ke, o daga ndan danga, an xoy dunko ku be ni. An ga di fo tampon kiniya. Ku be na an ga an xawi xina di ko, ku be na ga ma xawi xanti, a di xa ko xadi. Ya ayyuhan nabi, sikaraga ninga, a ti ya ayyuhan nabi, qul azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin. Yudnina alayhinna min jalabibihinna. Ar farin xa ta, a joppan xoy dunko ku finan na ko ŋida, kan noxo, xiran na ko ŋida, sara bit bok sella. Nde hijabu nde, du sutirinde nde. Yo xara na tuwanu ngede me so ke te famu yu ɲani, ya famu yinu. I gede me so a ɲana kam moxo, ke rono a ba, ken turono, ken tuwano ɲame su famu yi cuwexini, ya me famu ken kam. Parce que Allah dale pro nan kata gemma a famu yena famu. Tuwano yo ku Allah subhanahu wa ta'ala kebe suga nan duru ko te ɲa de bena. Ken bire ke ta tina du suturi. Yo. Ken bire ke ta lalimini nga ko moxo be. O na Allah, Allah gan tawfiq ɲoŋa kun kamma, xa du suturi ngin kin wajibi yaxaren kamma. Ama xempa ba ta ko mumin ni ɲaxarun xa suda. Kun ken bire, sora ke, o gana to masala, a digan ɲimmu ku kamma, i gobu gobu ɲani siri. Ken palle, a da ɲameriye ndeberi, Allah mpin ko ŋa, magarna fale na kafir ni ku, nan ci fida ŋa sora legere ŋa, nan ti da i ni moxo tu. Inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira. Ken gongonne ɲa, i ni moxo tu, i ni dutu. Sala har ko tambe ceri, gana kara kiyani duku dono. Surat Ahzab. Sorani, a moxo yo, wa ŋa mo yana fare Medina famu sirinciri. Surat Ahzab, a korosi, an na korosi, an na koron konci do tuwano mbati siri, an ga figi be famu na kamma siri fare mbire moxo Medina, alayhi salatu wassalam. Ayu bena akhiri ngiri xara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين. إن الله كان عليما حكيما. Yere, Allah da faren gangu, a da xiri, a ga na faren xiri, a ga no yimmeni xiri, o na terinkana ɲamerinde ɲana wala kabande ɲani. Yere, a da ɲamere ɲarti nanti faren da ŋa kana Allah. A ga tan kana Allah, o kuna a o mutonya, o han kana Allah. Ittaqillaha haythuma kunt. On kana Allah dingira su, ɲangal hala su, moxo su. Jariben po xore xore, a ya su kamma yo kamma ko fon noxo, faran me de xa kumbeni ga berene yere. Jariben po xore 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 ɲana kamma. A yo su kamma. Digame kendo kallexe, xa fay kafir jamane. Fofo. Allah ga ntu mulla, a yige fo, a mini fo, a fofo, a jurumini yero do beddani ɲimmiya. Meta kompon noxonde, a jurumini do beddani. An ga du, an ga turumi, an ga filinke noxo su, mini fo be haramun tengani, yige fo be haramun te ya no noxun tanan cu su, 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 su. Kon kemire, an ken xarandi na ɲalli, an nan di na ɲangira an carano ŋa, i dan xorno ke ɲa kamma, alli yere kuranal na bure muru, an ga karanko ŋa, walla an kore ŋa, an ge birandi moxo be. Kudo dulle ŋa, a man tora i na kat kisime. Kon Allah n kanne, an ken kamma, an ga na ɲa Allah n kannana, an ga di sironde moxo sire. من يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Kon, o su ga na kana Allah, xa ku ga na kana Allah yere siri, ma Allah ga da bor xe, xore ɲi ŋa xa danŋa, xa gam duda jigi. Yo xa, a gebe ŋey, i duru xoton dina, xa gebe n xa ye xa. A gaba gebe n xa na xara jurumin tiɲe, o ta kere ga debe gere. Wo fonne tu. Nga to na derin karo sa France kam, wala fonne safan. Xara ga na ɲi, a ga nta gobono moxo yogo. A gebe yere, na wure ke na murta xa, i do kebe giri kara, i ga rini, jina ke. I di ke lo loqi, i di ke lo turwal noxo, i mungu de. I do sembe fon kara. Yo, i xanto dina ke ɲimene, ke dangene ya. Man na xora nga lanta gol ɲaŋa, bonen xiran kembere. I na ŋutu, i na cembe fon kara, i kundo sere be ga telle normal ɲat. Walla xa ŋa na kara, i na lo fe no xenan deni. Kebe xa bure ŋa lit katto xa, i na ta ɲira ɲi sal no xa na sallan ka mana ɲi xa. Ana ɲi xa. Kon, a tan kana Allah, Xorosun kana Alla. Xorosun kana Alla. Alla n kannen kuŋa. Fo ani, a na maxa badanda ga telle. A na maxa badanda ga. A bangeni an ŋol ɲalle maxu ɲa, a bangeni an digamu ɲa, a bangeni an bire ke noxo ɲa. Se su kana Alla su, an kanna wanda haqqe ŋa. Se su kana Alla su, lahara kota ŋarini, an duru xotono Alla n bete ke. اتق الله ولا تطع الكافرين. A ke ta an kana lay, a ta ma kafirinin xa boto. Amana ma kanu kafirinin xa. Maxa do seren batte. Maxa kani, mexili ŋunde beri da. Kebe ga rini katta ŋa. Dina ke yani, gollu ɲana noxo, kafirinin cikkan kaniya, maxa dagi di batte. ولا تطع الكافرين والمنافقين. An ta kebe nga noxo Medina, munafiqin kuyino, kitu kuyino kore kati, yerni. Alla yi yanqandini. Inda yan katta munafiqin manne ko. A di remme ɲaxe ɲaxe. والمرجفون في المدينة. A di remme ɲaxe ɲaxe. Ku digamu yerin konŋi. Alla ya tanti kusu yerin konŋi xarjo battan kan Allah subhanahu wa ta'ala. Maxa soro ku digamu terinka. Amma xa hammin ta wala soro ku. ولا تطع الكافرين. Kafirin ŋa ga nan konundi nanti sembe ɲa koyinanga. Nanti ya mbittana, nanti kero kere berni, maxa keniya. Munafiqini ku xa be gani xa, maxa keni xa, maxa digi batte angili mun lebel. إن الله كان عليما حكيما. Allah kuma a ɲa. Subhanahu wa ta'ala, am gira ga ɲana, tuwana ɲani, subhanahu wa ta'ala, kitirana ɲani, kiti sirun karanda na kinga Allah subhanahu wa ta'ala. A ga kitu be ni karna, a yi tu i ga kebe siron kofon. Allah yere kitu be ni kara. A ga di ro kamma. O kuwantini, o kun kitunu, o ya lebu murniya, o na wuri burelliya, o na tukunu la, Allah be ga dan taga, tanda kiyani kite, ɲa kunduwa, an xirin banane. An xirin banane. A kitu kusu sirun kana xa. An ɲa yonki kena mbittene, a ga torene, an ga lanta marna, an ga nequnu, an ga lanta gulnya dalla kitu ku. A yi tu, kitu ku be di gidi kara xa kamma. I gidi xa ɲamiri ɲangenga. Xa xirin bane. Allah ga nta xamulla, nta xa tagana. Allah ga da nta ga da ɲa silami ke ta. Allah ran kanu kudur xoto, an pata man neberi, ɲamiri ku do kitu ku ya. واتبع ما يوحى إليك من ربك. Digamen pagari. A ga tan kana la at kebe nga wahayun kattanga, nga yanqandi kattanga, ke ɲa botu de. Ke ɲa botu. A banan ba, o suna wahayu ke digamen botu, an Qur'ani. O sun bendo Qur'ani ke. ما يوحى إليك, i ga kebe hayni kattanga. Wacce ke digame ge sengaro ke batte, a yerni kane, kitu kubini garni, Allah subhanahu wa ta'ala nan beddo ku ɲa batte. Maxa soro ku digamun terinka. Nan betu do fo mbatten kuŋa, a xote ɲan. Moto, an ga na ɲi, an tammisi marante ngam maxa, botundo ŋeni. Walla, an pumme kebe, an ga duda dumunda ga dan batte. An ga kille ŋa sere ŋa na bertanda na xa ŋa, an fere suɲana i kan kitte moxo be. An fere suɲana i ga tel dan batte moxo be. Ke ŋa ɲa wulle ɲa, ke ɲa jexe ɲa, ke ɲa suga. An ga botundo do batte ke, an dan batte ɲa bada. Kono an kana ɲa kunduwa, o mbeti do Allah batte ɲa kundu, fofo maxa berto Allah naxa. Xar fo ga da mulo berto Allah naxa, wona bogono ŋo mbeti Allah batte. A xa duna xa fakkandi ke ɲa, fo ŋa bertanda Allah batte naxa ŋa, an ɲonki ke a na fofana ŋa, a na n carundi, a na lampundi, a na n putu seytane xa ya ndemene ke ŋa, a ken seytane mene, la, beti do Allah batte ŋa, maxa tillifi, maxa tampi. A ti, إن الله كان بما تعملون خبيرا. Yere kundu, a ga ti واتبع. A fayir fare ɲa, digame ke jop fare ɲa, sallallahu alaihi wasallam, tengen katta ya, aya legere, a ti بما تعملون خبيرا. Xa ga kebe, xa ɲangollu ku, Allah yi ŋa na xa ɲangollu ku. Digame ke legere, biti kebe, a ga do ko, o ga ɲangollu ku ben su beru gide berni, Allah yi sutu. Kono, o na Allah botu, mbeddo Allah batte ŋa, kitu ku beni, a ga di ko mbettiya. وتوكل على الله. وتوكل على الله. وكفى بالله وكيلا. Ke aya nan xawɲa suda tuge fo. A nan baga. وتوكل على الله. Tuge ta Allah. Yogo na ti tuma ta Allah. Tuge. Xara moxo. Soninkan xanne ɲani. Xo kur xano a digame ke xotte ke wure tuge. O na wure tu. Tuge. Yo. Komo o do soninkan xanne ke soron xay dome. Mo na kuta tuge. Parce que digamu kuyi no goma. Wala lemini ku, o faba kebe geri sera keto danga. A ɲi pete mbake fol ma ɲi menin xannen koto. Xala fol beytene fili da mene. Fonde xanin xannen koto. Ala sama ɲamar mene xa. Yo xa keto komoro ke mo bogu baranga. O ala to ke sera lo mo ŋeno ragana. I geri mesi gumu be ni go yo ma, i geri xottu be ni ku diga meni ku xottu ɲani. I to fun tongeni. Tuge. Soninkan xanne ya xotte ɲene. Parce que a ŋa ba ŋa i diga mo fay. Lalimi, to, lalimi xoro ko mesi gumu ku, i tafsir ni ku, diga mu ku, i to fun to ɲani. Il faut ko yani kursi. Wa tawakkal, tuge ta Allah. Kor kembe na tuge ke a wure muru, lomnu ko da. Parce que an ga na to ku diga mu ko wolen kiro munda, on ti tuge wure tu. Ke wuro a xewu ga masala kenti tuge ya wuren tuma, tuma ta Allah. Yo, tuge ta Allah. An pinen cutu, an ni toxo Allah maxa. I su toxo Allah maxa. Kona an finin cu toxo Allah maxa ke tanke, suganen ta maxa, suganen Allah maxa. Allah ga range su kat noxo be, melit kenga. Dege do kembate. Wa tawakkal Allah, tuge ta Allah Muhammadu, kitu kubeni garini, i xoto ɲani, xankinni toxo Allah maxa. Fini ku su toxo Allah maxa. Ando tumande toxo Allah maxa. I geri tanken na ngol ɲatiya, kutte ke toxo Allah maxa, misondano ngo bakka, kafirin ke kara, i toxo Allah maxa. Wa tawakkal Allah. Wa kafa billahi wakila. Allah wose tugana suda tuge fo. Allah wose tugana suda nga tume fo. An pinin toxo Allah maxa. Xa ken mana an pet nan to maxa sababu de berde. Xaramoxo, ado xaramoxo ni tani be ga, jazahumullah khair. A tuwaxu maxa, muna tuwaxu xa gilla ga dingira ɲamurunde. A dingira muru, a na giri xara sababu ndeberi, xara lomun na kebe ken cobobu soro, na katana tarinka. A ga diga mu kubeni koyere xa. A ga tuge ta Allah, i tuwaxu ndebe duguta. I sankini kammo. Sababu ɲande. Sababu ɲande. Sababu ma kebe. Fo haramunte ga kabantini. An ga na ke ko, i na sababu ɲani, xa sababu xa, fo haramunte fo dagante ɲane. Yo, hukunku sababu ngen do daga ta, a kenke kawai do daga, a harami do daga entikin. A xara Allah mbatte ɲa ho. Sababu ni ku, i xad beti ɲa. Manna baraje kita, manna junubu kite. Kon, kembire, sababu ndeberi, kutte nga na toxo Allah ma subhanahu wa ta'ala. O suga to moxo be lali moxo ke rigo ke ɲi misire nga, a ga taxun no nga, a ken no ɲa bada. A ta ketan ken téléphone murwa, an ken bire no kundwa. Giri! Ar xata. A ta Allah kundu mulla. Allah me mu kundu mulla, mu kundu xa xanu xa, amaduna to kundu xa. Gira nan cubu bunde beri. Yo xa, na tanga na ɲaga maxa. Ha? Na ta xore nga maxa, nti gilla mballa nga talangarini. An ta ken te gesunu. Ken ɲa ro kafini ku be ku duna kara, i di sababu ni ndeberi, sababu ni ndeberi. I daga i me keta, sababu ni ku kwani ku maxa fube, sikka suntu kun cobo na ga ɲa su, i na du jeli sababu ke manen ciki. I du dungene rokkotoy. Ken ɲa nuri na, in kumu dunge rokkoto. Xa sababu ke. Xumbene xumbene falla kebe sugar na sobe ger golle be deberi, ger golle ke be deberi. A ga bono moxo fu, a ga bono moxo, a ga sino moxo, i di ken cobo su tebe. Ken da bono ke an gemme, ken da bono ke an na bat, ken da bono ke an na bat. Ni sababu ndeberi. Wona xos kawiya, pourtant. Mun jere kawe, aqle ke be ga, me ananga, i du xotang duru xote ke ada, ado wakle ke, i kun wakle ke ma Allah kamma, i du sababu ni ɲa kamma. An ken xana nga kle Allah kamma na sababu ndeberi. O gani jakere xego, o yam posiya, o ku sababu ni ko a toxono, o tawakkul ɲa ken xa. Wa tawakkal ala Allah, tuget Allah Muhammadu, Allah wasi tuge fo komenda. ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. A jokiro digamun ŋa, digame ke be a ga konŋo, a sappini digame ke be ga dange, walla a betini digame ke be ga dange. N ga na ɲi an ga tonŋo talla, an ga kanna Allah yi. An conno me ke ko ke be ga no wan xawɲani fi baniya. Ama xawɲani fini filli de. Allah mu sonno mu filli taga sireda. Digame yogo no ga konŋo. Sondon pillo. Sondon pillo. Diga maɲante. Diga maɲante, diga mure sonno billu sere. Abadan. Anni ku xa, n xami anni baniya. Kebe ga no, kebe ga n conno me kenu xo, o kuranta tunu. I na ti kebe ga n conno me xari nga ma salli. Kebe ga n conno me nan curo ta Allah ya ti kebe ga sonno me tongu hatte. Ko ku xa Allah do xa tirindiya. Ko fo kenu xo, o na ti kebe ga n conno me no tangollo. An ga da gollu be ni be, o kat kumba, o kutu kiɲana n conno me no xo. O na ti ro n conno me ga boxono. An ga na kebe ko, o na ti kebe ya, ay kebe ga n conno me no xo. A koyo ya. An da koyno ya de. O xa kati kita, an ga da kebe de bere, o kati ke. إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى، ولكن ينظر إلى قلوبكم. Sikani. Kebe an conno me kunte tu. O nti ro an conno me no xo. O nti xaɲe xaɲene. Moxo, moxo ro nan conno me no xo. O to xa ngollun kamma, o n cife kuɲa kamma. An ga da gollu be de beri. Ke ɲa n conno me no xo. Kite be kamma, o n kuɲa konŋo. An ga na yiramburu ɲarondo, kat yiramburu ko a kamma. Seli ya ga maxa n conno me, an ga mulane ya, wori ya wori. Ke moxo, ke moxo wani. An na karama na ti, est-ce que an ŋa ke be n conno me? Ma xanu na to xa. Allah min tirindi xa. Nan gollu ko a fayini. O dangol ɲalle ma o ke gollu ko be ni ga sawon ke ɲa fayini. Ke ɲa ti, ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه. Allah ma ɲiŋindi kome da ŋa, sonno mo filli, an gijimme. Jawf, fon noxo ɲani. Gijimme ke ta waraxe, gijimme ke rexe sonno me ken no ɲa. Ke sonno me kundu, a ya no sufen cu fo sire ni ke ɲa. A ya no sufen cu fo sire. Xara yan pos haqle. Soro kur haqle ke awtu kamme sonno me ke an pos haqle. Haqle ke me jate, ɲi me jate, an kalle ke me feten no. Lalminin kore, fo gebe nan tan sonno me ɲa. Oranta haqle ke, oranta a tunwa, oranta a foso ɲa tu, onta nonen tu, onta a toxon xadi, onta moxo sustu, xallal ko ayo feten ke. Sonno me ke an posa su, faren sonno me ke a jakki, ألا إن في الجسد مضغة. Ti yonkuntirayi, ti jakki, ti mudga yan ti be an ga na jakki. Mudga. Wala ke be an katatun, ay seren conno men no peten no. A ga na siro feten ci sura, a ga na bono feten ci bono. Ken manne sonno me. Ko sonno me ɲan po seren pofo. Ke yan ti lari min haqlen xata oren sonno me. Kilu, soni wona kilu. Kon Allah subhanahu wa ta'ala, am sonno mo filiro sere gijimme, sere gijimme no ŋa. Ken palle a ti, i ma ɲeŋuni xara, xa yaqu kubeni, xa ga sa xara mburoyen tiya, i ma ɲa xada, i ma ɲa xada ŋa, yexe yaqu, saxarano. I da ɲan xamani. An puta ɲaqe. An ga muru saxarano kota be. Amma tamma de. An ga tamma inti kinna de. Ha, an ru kuro fute yaqu, yaqu ɲa. Kelli keta, an kende keda ɲaq, amma. A da ntan cara na. Amma fe. Diga be an ga kota, a ma ɲa nte ɲa, na ɲogun te ɲa, na ma fata na ko. Sara, daraja be ga da, dore be ga da, kallanguntaxo be ga da, yexu yaqe ranta ken cigirxe wutu. Abadan. Yexu yaqe, ke be ga no sonnomen kara, xanuyen kara, yonkillinŋaxun kara, duna daxallenmaxun kara, a do sara yaxarenta kille, a nta ɲaana abada. Me xence me. Allah ta ranti, diga mure xa maxa ko, a ranta ɲaana. Xar xanda ko, a nta ɲaana, xatu be kata Allah. Xara kafara mbaga. Amma war kellexe, kemine subhanahu wa ta'ala, yaxaru ŋa ni tu, yaxaru i ga ni tu. Allah subhanahu wa ta'ala, ke digame bane, a ga da likke biro yugun kamma. A ga da kite biro yugun kamma. Yaxaru nan ko ke safana plankar xore ɲa kamma duna no i ga koyin soro. An ga na ke ko a ɲaxe, na Allah ti ke ɲaxe. An ti kinine. Sore gen turona xana xanga. Mamanne, mangana kome xanne xoro. A ga maxa nde. A ga nta maxa xa, an na tannu miskina, an ni tamu. Ke ŋa ntono ŋa, an na xasu filli sumi. Kiru, ke yaxare ŋoro ma. Na yaxare ke horo ma la daraja nta ɲaxen, kin pita ma, maxa ke, an ga mulan na wara. Wore in kille ŋono ŋa. A da ke ɲa yaxarun da. A kitun po gobo ŋono ŋa, na yugu laga, ni raga, ni sangallu, ni xaru, nanti yaxare, anti kunnu. Amma kara ɲa ga na ɲi ba, a ɲa yaqen kara ɲa anti kunnu. Kono kembere a sigire xentu. A doro sanga fofe. Ku kitu xoro me a giro yugun kamma kere xe kun. A da kunnu yugun bana kamma. Kembere, a ta a ɲa yaqe kara ɲa daga saxe. Ken kite ŋono. Xa birimbiran lomu kuxa. Xa birimbiran lomu. Yo, tabanni, ken a ɲaxe, o la tini, an xoron remme ke be ga maxa an kan noxo, amma sara, amma sara, a ri ya a di yaxare yexe. Sumpu yimme nta xa naxa ga, xille yimme nta xa naxa. Comme ku ga men lo xillu ku do la ni quoi. Ke ɲimme na ɲaxa naxa ɲimme. Ha, fontonu ŋa, a ga kabana, a ga na yaxare be yexi, an ga ŋa, a ga na wara an ga maxa wona yexi fontono. Fontono. Ke ɲa ni, o ga na daga kitaben noxo, a ya ga na Qur'ane, o ga na Surat Nisa, حرمت عليكم أمهاتكم. A de, yaxaru be ni haramun to ŋa na di ko, yexun kara di ko, farelli a de bangandi, a da fotani ni ko sunnan. Sugunden kara, ku be ni harami, Allah ku be ni ko Qur'ane, sumpun kara, xura faren ka sallallahu alaihi wasallam, sugunden kara, a di xaku. Ken bire, fu be ni ga no xaw ke fini me xadi a di xaku. Sere ti yaxare di, i gira ɲaxare kapame, saxe fabe, fabe, saxe fabe. An ke telmin. Mantren ta ɲin kollani. Ku deberni. Yaxara xudo yugo axu, xanuye ke digame ga ga no ŋa, an ga na ku ɲaxaro fili kofume. An ke ma kofon curo ye muru, a ra ntu ɲaana. Ha? Yaxare di bayi, yaxare di ma tugunne. Kankerena. Ha? Kankerena. Kankerena. A ma tugunne, a ma do ke be ga saxe fabe, walli ga fabe, walli ga saxe. Foye goye, kofo ke xa barke ŋa. I mamanin pille, a ma do ko mamanin pille. Kofo marke ŋa, xa ma kabe. Harami. Ku, Allah ku xa ko, faren ku ko, sunna. Ken bire, remme be, an xoro remme. A ri ka ke no, a xoro ka ke me no, a ra lo mungili sa ka i telirini, an fo se bene ko a lo mum moxo, masha Allah. Ha, siro ya ɲaana ke ŋa, ken kani ku noxo. A wa cana ga bege. Wa ca bege. Parce que o gere koppi yogo bere, bere, o daga karo kun xade be dono. Wa sere nta xoran kan noxo, an lo muku bana nta ɲime. Nta wandare me xoron. Taxa tampintere me ta kapallo manga xoron. Seren kara yiro mun anta, an ken taxay. Xa ken ke ben gelle jukuni posoro ɲa kofon na kofon curondi. Kelle mine gana ra xoro kan noxo, nganda su de berada. Ay soro ɲa ga dallo mo. Ken ya gare ga wara. Pasunte, silama ko ke ma kaba de. Silama ko ma kaba. Silama ga bere xa, o na lono TikTok ni ko be do kusi ko na lono ya. O na lono ya. Adire menyeri. Ono ko ngwa yo an kana ke muyi. An kana ke mani mula fo abo ko fo ken an kana muyi. Yo, Allah ti kullum mu yexe yaxaru, ku yexe yaxaru mu kebe xamaxa. Xani xirti toxoni. Faga ayatana kam. Ati, وما جعل أدعياءكم أبناءكم, ken ɲa na xarsa. وذلك قولكم بأفواهكم. Xame xi xirti xa toxoni, xani xirti i toxoni. I fabani, xani xirti toxoni. Yo. A xoran kaɲa, an jammu marigi, a simma an jammu ni mere la. A bangal so a toxoni ke, a fabani ke, an na jammu ko, an na demben ko. والله يقول الحق وهو يهدي السبيل. Allah subhanahu wa ta'ala ko ga kebe ko tongu ɲani. Ano xil kal killen botolonten. Jukir ayon do. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله، فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم، وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به، ولكن ما تعمدت قلوبكم، وكان الله غفورا رحيما. حسبك. Yere, kemene ŋa subhanahu wa ta'ala, fini be ni ga kofo ke noxo, i ga ma ɲa, kofo ke ga mul, a ga mul kofo ke nan coro mide noxo ŋa, a fa ke mpubure bakke, a ga koron kontine ga kursini bakke, xadi xirti fafani toxo. A joppa anke Muhammadu yimme, kebe ga ma ga Zaid bun Muhammad, a toxo feti, a lemme fe, Zaid bun Haritha. Yo. A ri moxo ŋa, ken xan diga mitana, defontaxu da, Khadija a foni. Khadija a foni, a ɲi yari meni gura xuɲa, komi xa fe xa. Gel duna daru na wala awra lenki, sembento, in sembera loxo gumu ŋa, i ɲi daga na i ɲa duda ŋa wure dunko. A geri, fabenda ke Khadija xobo, na kini duya, a ɲa ŋa maxa ka ke noxo, baji kimbiri i kefi nanti Muhammadu remme ɲa na xora maxa. Soron wor ka ke noxo, ya Khadija remme ɲa. Kimbiri ke tangiri Muhammadu remme ɲa. Alla ti, xari xirti toxo. Ken me gebe ɲi maxa i kofo ke noxo ŋa. Ken me gebe ɲi kofo ke noxo ŋa. Xari xirti fabani toxo ŋa, ken ɲa n poso. Xani damben kuɲi de, ken ɲa n poso. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله. Ken ɲa n tolunŋa Yalla noxu. Sere ɲa munni ke ya. An na jamu mbege, an na xiri jamu bure. An na toxo bure la kamma. Xa ma ken deberi. A fabanci ya de ke. A xirti ken. Alla ni ken ɲa mulla. Xa ga na xa nti ken tu kuŋa. Xa nti fabani tu, xa nti damben tu, xa nti xadi, xa xiri ɲan silamaxu. المسلم أخو المسلم. Xa do ga kofo ke be silamin kofo ɲani, xa xiri ɲani, xa toxo do me kofo ke noxo. Xa na toxo siren ko da, xa ni xiri moxo sire, xa maxa jambure ri kamma. Naam. Ken kuŋa, فإخوانكم في الدين ومواليكم. Xa bisal mu ɲani ya. Xa na fana ɲani me kofo ke noxo ŋa. Naam. A ti, وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به. Junubu wo junubu su nta xa da ŋa, yango su nta xa da xa maxa, yango su nta xa kamma, Alla nta xa da ŋa ti ke, xa na futundi ke be, Alla nta xa da ŋa ti ke. Xa futundi ya. Alla ni sere ga nta futunde. Alla ni sere ga nta ke be, ما تعمدت به قلوبكم. An ga da ke be toxo, Alla laga nta ke ɲa. An ŋa nanti a ma ɲa, an ta toxo an deberi. Alla laga nta. I na safanda junubu, an ga na tuubi katta Alla, من تاب تاب الله. An ga na tuubi katta Alla, ken ko Alla yan pana maxa. Xa, i ni safanda junubu ke ɲa, an ga na tuubi su, i na yango ke bogono. Naam, i na bogono. Ha? Kelle xe, lalimi yogo ɲa ti, i na silla safana barajen xadi. I na safana barajen xadi. Xa an ga ke be townu, silaman ken na laga nta ke ɲa. An ga futundi, Alla yan pamma. Naam. وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما. Allah subhanahu wa ta'ala a ɲa xafir ndana o junubu ni ndanga, o junubu ɲa ŋa. ارفع صوتك شوي. كيف؟ Ah, d'accord. Ah, micro. Kembere keta, a ti, subhanahu wa ta'ala, ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما. Alla ga ko me laga nta ke be, ke be an ga da tow. Xa tow ke xa falle xa, a ɲa yan pana. Ghafuran. Tow yan palle an ga tuubini. Ɲa junubu ɲa an ga tuubini. Xa an ga ma ke be tow. Ken ke tuubin ti do ken. Amma towa, Alla nta laga junubu yimme nta ken. Ke ga ghafuran, kelli tow yan palle ya. Naam. An towa, tuubi katta Alla, Alla ti ŋa yan pana maxa. Inna nan xani xadi. Ken tuubi an ga deberi. Alla sifanda ŋa baraje yimme. Rahiman, finna na ɲanin ke Allah subhanahu wa ta'ala, ŋutu nanti, xam timme, ŋutu nanti, xay me jatu, shaytani xa gajan haqqatsu. Ŋi nin xay, na yan paxa maxa junubuni. Naam, dega de. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا. يقول المولى جل جلاله: النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم. Annabi ɲimme ke kuŋa, a ke ŋa annabi ɲimme, a yan posa xayi, a yan ŋuruginta xayi, xan xaw xana ya wurugi, xana ya fos duya, xana ya wara kane, xana ya dura, ya xeme fo sire. O suga to hadise moxo be, Umaru hadise ke yani, radiyallahu anhu, a ro fare nga do me, a ga ti, a ti manne, Cheikh? A ti, Umar ti fare nda ngani ŋa mulla. Ŋa mulla. Jazakumullah khair. A ti ŋa mulla. Xa, ni ɲimme a mulla n xota. Ni ɲimme a mulla n xota. O tini ke ŋa, seraxunda, ke ŋa, c'est normal. Nga sere mulla an kana ɲani ngidani xa. Les choses. Fini nga taxu de. Haqqati yogo sere nga ndangana kanen. Ɲimme xere xere ti finke. Yo xa faren ke sallallahu alaihi wasallam la. Faren tu Umar foto. Foto xarsa. Ma Umar xalle, Alla ga segenda, a kiɲe da rexe, a ti na ɲamulla nan xoti fofo. Na ɲamulla, na ɲamere ɲa battaxa, nan xoto fofo. Nan dangiti fofo. O xatunu i fare mulla. Sallallahu alaihi wasallam. Oy mulla oy kongo. Xa faren ke xanuye be o ga kongo. Gollunga xatinga, anta bangene. Gollunga xati, anta bangene. On ken xanuye semen fon karani. Faren ti kiya deberi. Kiya ni silamaxu, golle ɲana kunduwa. An na faren xalle ŋa, an na seme fon kara, an na ɲimme tuwaxu ley, an na ɲimme xani fille. An na ɲimme xani fon cuga nana deberi, an na faren ɲameren toxono. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون خيرة. Yere Alla ta mu jagara ga sugandi a deberini. Alla xalle, a do faren xalle ŋa na so bara. A ma daga nda ga sugandi a debe, sugandi. Ay, a xalle ke a deberi. O ku xan silamini. O Alla bato, i faren mulla. Faren beti moxon deberini. An ɲonki linŋun pingana sigi. Dinan xallen cigi, an na ɲonki linŋun xallen ɲa deberi, an na ta an da silami ɲani. Kan silamaxu ken. Xarsa amma dina ke a famu, ma mo faren xanu ɲam, amma xa am kiɲe sigire xeyo xarsa. Ken fare أولى بالمؤمنين من أنفسهم. Wona fare ɲa war du kani. Nan xoto yimme. Wona fare ɲa sugani nan xoto yimme. Wona fare ɲa xanu nan xoto yimme. Kena fare cahabani ŋa. O ɲi masala de ben kun kamma la jofe. Faren cahabani. O ranta i do fofo yokkondini. Yonkintegeni duna ɲi ke yaxen kamma. Faren danga fo wati fofo yokkondini. Iyam pos fofo xa. Yunkinte ɲagana, a do me ɲagana, anga ɲi ɲaxen kamma, faren ŋu motonu ke yan posa susu. Ke girɲa sere wo sere, a gar daraja wo daraja kita, a faren cahabani ɲan pose. Ke ni gare faren xanu moxo be, xanu ye fo xur, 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 xure, o gana maxan kutu moxo su, fo an toxin. Annabi ɲi melli, Makka noxo, an tan tonŋoni tey, a tanga tonŋoni tey su, xara xa debe ke wara, xaranta Alla batti yere, yere fata Alla batti yere, xa bitta, i be ga na kata Makka na bogu. An na hijira fana pa sahaba ni ɲa debe, an na ke Makka do Habasa na xa pa ya ga moxo. Kiye nga Makka yi moxo be. Senge nga Makka yi moxo be. Ken gunjeri. Bane suga ya an folo mana ɲogonte bakka ɲokunga, na mullinŋutu, na ken gun xore boxotele. Bito maneme. Kalle ɲana, da batenta, désert ɲani. Manna kara manna bire, do ke dina batte. Ke moxo bane yani, gajanŋu be ni ɲigi sire xe kat fare sallallahu alaihi wasallam bangante. Ko ne faren cabani, Allah subhanahu wa ta'ala mandi xa sugandi. Al fare ɲa sugandi, kinga na fot fofo, al fos fofo, al fare xa sabani ɲa sugandi, xa fosu, sere tanan cusu, anga fot faren caba. Anga fot faren. Kon, annabi أولى بالمؤمنين من أنفسهم. O ku ha kuwa, on xa wana fare ɲa sugandi nan poso yimmini. Nan poso o yimmini. Anga mula lahar kota, ke nga na ro aljanna, Allah ga no ko fare ɲama, duna mudu ko fare. Fare ɲama duna o. Man duna ya. Ambi de ko fare ɲama lahar kota. Ke fe duna fina. Pourtant in sanko xawo, beti a beti moxo. A ɲameri fini, be na ko fini to ke bana fare ɲama. An ga na ko fare ɲama, an ko fare ɲama. Ba ka fa jama duna. An ka fa jama duna su. Ay mir kinya ko sallallahu alaihi wasallam. Ha? كل أمتي يدخلون الجنة. إلا من أبى. إلا من أبى. A jama. Lahar kota. Xaro gom duwa. Salla nan cumi. An Allah botu, an na ki fare ke. Lahar kota, o manje ke no, an ga kifin fare ɲama. An ga lahar kota tuwinte ɲan. Ku beni gama baganta kifina jama nga, i geri fo de ber duna ya ganta kifina kille, i geri kuta, i geri beti moxo tan de beri. I na ri na ra gemi kille, tagumancu ku beni ga sallu ku ku, i na kumi a na gemi a na ti ya i fay fay. Malaika na kuntu kifina. Kuntu kifini. Ha? Mane xani, tagumancun pay, faren kara falla, an te tu kebe ga duna de. An te tu. Sallallahu alaihi wasallam. Kebe ga duna ye, na da fari xabaru na kentu. An te tu. Kena xati, Tuwanu nduru xoto siri, garanto yogo na gira message nin xayi, nanti sere be ga faren xabaran ga kamma, a ti ken kuyare, faren kundo, man na xa ŋuna ŋunu koy. Ŋuna ŋunu koy, ŋuna. Soron xa kule ga kun cankindo fe nga comme ça. Tuwanu golle na xa ma cher. Golle xoro xoro xa ba. Ken bire keta, tagumanci kutu into ɲani. Alfa yi me suhqan, xalatu, xalatu, xambe. Fara inga, sallallahu alaihi wasallam, wona ya sugande, a xo dunkon xa, ummahatukum. O saxani yani. An caxa, an gan xawa, kebe be an caxanda, gele doroye. Wona faren ko dunkoni doro saxani yani. O mexi ka, ko foni ngi kana hay kento. Jena gumu ngi kana hay kento. I kumeni gi kana. Wona ti i kumeni gi kana. Har kan ko dunke worno, har to fare ɲan su. Xa bagaya, xa tuwanu bagaya, har kan ko dunke wora ko fo, a ko dunko kununga. Xan kata kongo, agar fo kin xaya, xan kata ba ko dunko, inta ko dunke su ni ganta kana. Ila su kana. Kona mara faren ke ma duna, ama ka wume wutwa. Xana tin boncun ko ya boncun, imani ni koni. Xar ko, xar imani ka, xay mili du kana xadi. Muskila. Muskila xore. Haqilin kar xata ko dunko nukuwa. Aro mun nukuwa. Xay len kullu munu mani kana xadi. Le munu fili ga saxe fabe. An ga na bane maka, anda andi so maka. Maka empeya. I ga na yigidi moxo yi, xenna inan ko tando maka. Bane sikale ke ari matugunne aka, wala ma xon ke da kan. Ay, wata xatante ɲana nga. Kon kembere i ga na yi ga na faren ko dunko yogoni ka. I xa sugunti duwe nan faren ko dunko yan kun. Iri kenka, i bi kitere ka, i di suwaka. In kullu haqqati ken garen ke sammata. An sam. Kon faren ko dunko xa saxani yani. O saxani yani ya, woni doro, o mexi ka, o mexi langa. Ken bane fe xadi, seren caxa, ya xalle maxum fatantandana. Ay, ke kana dange. Al ko fane. Kon kembere, faren biranta, walla da ke ko, na ko silamini, na ko mumini, na kar falle xa, ko duko kunu, o saxaniya, serandi saganen. Serandi saganen. Nanti ɲaro fabe, fareni, ya ton xadi, o fabanin pillani, walla o kisinin pillani, ko ya Ali do, a ton xadi, Abbas ro mundo kume tenani. La, i kuɲimme, Allah ka ay ki golnet ay faren pat falle, i direga dudanga saxani, i sigidanga di korosi. وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله. Sumpu dun konu kuwa, xen kara, yaro xe maxantan lemmaxun nan patanta. Sere be ga n patana nan xe, ke ɲa ra ma dinanti, taxa lemmaxu walla me ɲaŋaxu walla kem. أولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين. Xa kencu, إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا. On silamaxu, wona Allah dale ke fay. A giti n fatanti nan xe. I ɲi xe na ganni, ay la to wajin ta xe nene. Xa ta fi son ta katti de. Xa mi xe warno law, xa fi son ta katti. Kon xe, fuwani, a xibaare nan xota Allah maxa siri, i kitaabe ke noxo. O suyi kentu. O ga na surat Nisa ke wutu, a daga no ŋa, a da gorogotinu siri, na gogotinu siri njiri, a xibaare nan xota Allah maxa siri, a yi me an xa ne taxandi xa. Ama tu xar faren maxa sallallahu alaihi wasallam. Xa faren xa ne sere wuruginte komi Allah no kunga, a da xo kammu na Qur'an ke kini. Xa fu be ga xo xe xibaare, a da bugu bakno. Parce que yonkinin xibaaru ɲani, naburun xibaaru ɲani, kofon xibaaru ɲani. Nta kofonin kara. Nta soro ɲani medino koson ko xeke batte. Na kempeya. A da faren bogo no ay man taxani. Anti yare tu, ala hatimin carte bleue. Yo. Ana jibani. Yo, Cheikh, nke tilla xelon ke. Ben tilla xelon ke ngo. Kembere keta, Allah yimmandi ken taxandi. أولو الأرحام بعضهم أولى ببعض. A gadi kubo no ŋa ille ti xaran fi sorontaxu kattiya. Fi sorontaxu. Allah ko xoyan wa gabe gabe. Xoron pe sorontaxu katme. Wona fi sere ne bere meda. A ti aya kele gere ŋa. كان ذلك في الكتاب. Ku kitu kundu kun fuwai sifantu ŋa Allah kitaben. Allah subhanahu ku, a da ku safay dugu tadi yankan kattoya. On kona ngol ɲati. Kono kemre, an ga na kitabe ke be go, an ga na derin kara fana ke fay. Kisu kubeni, i yogoni, a di butu. A yirini wasakane. Yogoni xa di koyre, ala yan taxa yillen katti. Yogoni, a kore kattiya, an taxa yillen katti. Xara ga sefeni kamma, xa di sefeni kamma, moxo tana. Fube, a gede butu, A ga da safara kamma kane. Kinni birimiran limme ke xibare. A ga da xarum mu fe xani xirti fawen to nga farna ko yogun karang doki. A hirna fatan pay. Digame ke ya, ar mullim butu wata na somi kinanga kana nari. Qur'ane, ken safandano, tuwanu, i ga da Qur'ane safe moxo ŋutu, safanda moxo ŋa, daga me ga kite digamu. A digame mu punci ɲa folomana kinnanga, a na ŋara, kat kana ra tallan jaga, na jaga, daga ma jakke sora no su, a na daga sora tan xano xonka. A fito ga digame ke su be agar ko yere, haqqati, a digame go jop sora yo gono ko, a na ra kinya sora tan xano xonka de. Ken palla ni tu bakka. A ga na su jurumi noxo ba. Jazakumullah khair. Xa kebe ga kutte ga xumbene. Hakada. Ke an ga digamana suri. An ga kawa digam moxo, an ga faramporo. Ille kato an na Qur'ana xarsa, an na famu siri. A ken ti tu bakka. Cheikh Bagar foko, a ga na su juruma ca, na xos, la. An na fulma kina kat kan refu kina. Ghazwat Ahzab xibare ko ca, a gar ko yere, a gar ko yere. Xa an ga na kun moxo ke fa ke sora no ke kundu. An ga na kun moxo bo sora ke moxo kundu. Sura ke hañu di, a gar kun moxo ba. Xibaru xa ti bana xadi. Xibaru ti bana. Xibare ga na joppa, kitu ngano xibare ga na ko kuro na ko na kiyanta jikkuni agi kon. Ke hala ken ko no xubane, a na fatan pañi no xubane, kudo jikkuni. On daga. Ma. Ay, fonne. Fonne. Amatne fonne. وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. نعم. Kemene subhanahu wa ta'ala ti, وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. ليسأل الله الصادقين عن صدقهم. ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا أليما. جزاكم الله خير. Yere kundu. A ti, biren ŋa, o ga da layidu laga annabi ɲimmu. O di ga layidu tufumiya. Manne xana ke layidu. Manne layidu xana kinŋa. I na annabi ɲimmaxu ke, i na bangandi, i na kiɲandi soron ŋa. Muhammadu, an bane fede. Ay. Annabi ɲimmun cawe an kane. I do ke digameri. I do ke xirinderi, i do ke Allan xibareri, i ya fayi kuni yuguni kuŋanda. I ga tun kubel ulul azm, a ni xibaren ko faren da kudo, na faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, na butten tallan xotondi. Kudo na faren xaranŋundi xadi, ko fo kebe a ga noxon ŋa na tuwindi, annabiri mu da kane, i ɲi ko fo noxo, kun ko fo soron xa ɲi kunde, ɲi kunde, ɲi kunduwa. An do kebe giri, fine fe. Kono ken ko fo gebe ana a ga ndu ko an ke Muhammadu. Amerika soro kundu ta ŋa tin kena ni yime ɲa digamen kara ay kunnun pe. A da annabi ɲimmu ku toxonin ko yere. Ku be a ga toxonin ko yere, an ga na bane sudi xallen pay. A di ummu ton pay. A ga tampiye be wono kun ummu to maxa. A ga roxoye be wori maxa. I ga tilli findi. An ga fofo suwa tuwa. Yunki ŋa tumulla na ɲa serenge di ɲaŋa. Xa i kuncu su xallu kusu. Faren xalle ɲan kuta su. Sallallahu alaihi wasallam. An ga na kawa Nuhu wujunin cini tankeregere manka, a ga tampe be su sore ken noxo, faren ku sino 13 Makka, a sino 10 Medina ya, ku ɲan kutu Nuhu xalle ke. Na toxoti, i ga kebe su ɲa Nuhu di ɲa faren, i ga kebe su ɲa Ibrahim di ɲa faren, i ga kebe su ɲa Musa di ɲa faren, i ga kebe su ɲa Isa da su ɲa, i di su xallun cu ɲa faren, sallallahu alaihi wasallam. I di su xallu ɲa faren. Nuhu soron ŋa di miso moxo be, a fay. Ni Musa soron ŋa di kebe xal. Bane su ga yi, an xallun cu su Makkan kun cu da ɲa Allah faren, sallallahu alaihi wasallam. Ke Allah di su xallun kun a da ŋa, وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم. Biren ŋa, o ga di layidu laga annabi ɲimmu ŋa nanti na dina ke, i na kiɲandi. Dina ke kiɲandin kuma. A do kebe ga dome, gel tampiye, gel roxoye, gel misoye, gel kalle, gel kori. A moxo masu. Fare ga Makka sallallahu alaihi wasallam. I me tara nga boro kente ɲana, an da renme sarana kara. Liɲugo kente bire ŋa da. Ngana xirinda na nga kofon noxo ŋa. Alla ga na n jarabi. Soro an ɲa moxo yogo, renbane karan fillo kama soron tina noni teɲana. I ti noni teɲana. Naam. A fo a na safante ɲani. A safante ɲani mastura. Mastura. بمعنى مكتوبا. Naam. Jamil. Ken bire keta, Fare sallallahu alaihi wasallam, kubeni su giri kita, i ri fo su ko na Makka. Misoyen da me curu koro Makka. A gari Medina xa illa misonu xadi. Munafiqini ŋono ŋa, Yahudi jamburen curu ko Fare sallallahu alaihi wasallam. An xa ga na na tan na ke dina kiɲandi su. An na bangandi, an na ciga kamma, kun jamburu, an ni dukwa, kun toxo bura, an ni dukwa, i ga na koran maxa yi mi mesax, hayo la da ke soninko, hay kentu, ntoyetu, o da n bagande be. N xosa ko dubane. A ga na xoto ke, o da n bagande be. I di ɲa Fare sallallahu alaihi wasallam, i di bagande be. I di Fare da sallallahu alaihi wasallam, nanti o da, kesu kamma Muhammadu, o da n taxa fofo. O da n te fofo. Ke yani, Waraqatu geri ko ŋa da gella haqqati ŋa. Nanti Muhammadu kene. Ŋa n tewe na haqqati, an coro ŋa n bagandi be ke, nan pasa. Faren ti ni n bagandi. Faren da sama, ni n bagandi. A ti se su do keme da ga fiti gede bagandi. Gede bagandi be ŋa. An xa be ga na ken, ken da wutu, da wutu, i ga na koranda, i ga na koranda. I na n bagandi be ŋa, debe ke bugu moxo, a gebe ɲande. Sella ga na yaŋa na ɲi, an ga ri kufuni kuwa, an ŋiri no kunda ŋa telet. Fintan maxa. Walla xa sella ga na yaŋa no ɲa, o kudu fori, i fulli yogo yogo ani. A dalla keta, ken bire, n paba ke debe ta xun Jidda, dalla, a ɲi sunna ɲa, ken dalla, fulle ɲa ni, masha Allah. A gere wa ta xun debe ke no, wa do fullu be ni gere do me, i da baga debe no. I ta xege, i da nta fofo. I da nta fofo. A xalisu an gere do me, Murtani na li do me. I da nta fofo. An ga na ga kitabe. A kore sunna, masha Allah. Kun tuwano lalimi dina miranda i tampi. I tampi. Kon ken bire, o ga lari bere gi ya i na dina ke bangandi, i na fatan panci, a do gajanŋe ɲan dome, a do dulle ɲan dome, a do tampi ɲan dome, Muhammadu ke la do ariya, ke la do bana an xa kamma. An xa na mo gomni ke ŋandu ko. An ke Muhammadu, o daga Nuhu ya, an xefarun panan na ya. Xefarun panan Nuha, annabi ɲumu, n panan ni Nabillahi Adama, alayhi salam, yogo ɲa ti annabi ɲime xefare ɲa. Almuhim, Qur'ani kinga digam kurti, Nuh, Allah da fina ɲa xefare. O su ti xefare, o annabi ɲime ga ban. O su ken tu, xaramu ni kumbanga ni reket. A Nuhu ko, a di Ibrahim ko. O su Nabillahi Ibrahim, o su ya bire mo gondo ya ɲangal halantu. A giri ke ŋa Nabillahi, a da Nabillahi Musa ko. A di Nabillahi Isa ko. Ku kerege kundu. Ku Qur'ane a sigi i bireyen kamma siri, dum mutonin kamma siri. A na xa annabi ɲimmun tanan xayi non xa, xey farun tanan wono. Mais xa kuwa xallun, ku yere ka xal kat ku beni, ku soro ɲan xandun xoti ma xa nan xoti fofo. I ku ɲan daga, i kun coro me nantini i annabi ɲu ni kerniya. Ku beni ko yere, i tini su kerniya. Nabillahi Nuhu i ga da fera an pera ga nanta kiɲa moy keta, kiɲi rexe keta. A da Allah ɲa, Allah da furen ciko. Kuma kiɲi kelle ga Nuha. An ji lew a ɲeme an kempe. A kiɲi fatama. Furen ciko. Allah kisi. Nabillahi Ibrahim. A xalel bangante. Allah kisi. Nabillahi Musa. I ti manne Firawun di soronŋa. Shirzimatun qalilun. Ku jamal mal ɲanu kuya. Xoro mulli ngir woron noxon degi ɲino. I ke ya ko me naxa ŋa, na sanqi me naxa ŋa, i lemanu ɲani, xoro ngurdu ngiri batte. O ni raga, o ni raga. Dir ke ya be xarsa. Kafir ni ko ya be soro xarsa. I ga na kora maxa sella ŋa, i na fol noxo ŋa, i na mulli la karama, i na ampen fon karan. Nabila Musa a mulli mbugu. Wa yamkurun wa yamkurullah. Nabila Isa, a ga Allah beti kan noxo ŋa, i ti wacce ke tanke, xorna dug follaxe ke. A dalla sere yogo ti ke laru xawe. I xago nanti di kerna. Allah kisi. Al wuri kam. Faren xallen ko suy kentu. Kusu. Bani sugaye. Ano kubini go muto be gomu. I di fo a ɲa ŋa a burengeni. Ken Allah ga ko xibaren ko ŋa danta. Hande. Bani xasu ino ho. a ɲandi, a ɲa legeri, semben kita, a ɲange ɲandi ɲi. Xaramoxo, sembe, geɲe Soninkan xanne. Aywa, Soninko. Wale, Bogota ŋale kete. Bogota ŋale kete. Naam. Yan walen kita. Yan walen kita. Kon an xa dawa kebe no, Qur'an na walen kita. Il faut an xa na muɲiya. Il faut an xa na tampiya. Il faut an xa na ciberiya. I ha su kunganda, lenki ga diga wambini wo tuwanu ku danga lenki. Wallahi o ku, o ntumu logi terinkan. Xaramoxo yan tuwanu ndalla kun xada. O kun xada lo muɲo kun kawandano ban. O ko to, o kun fo lo muɲo, alhamdulillah. Gomo ke foy bane. Te ke to xana ko to mo ko siri sabi jo ke fi. Ken ke. Parce que xille ke na me o kun ke fini. O no diga mo ko itina ku Cheikh Munir kun kawandano kun ta kun kun. Ha. Haku mini gani ko haku. Wosu soni ngara to. Kono Allah ga no daga su tema. Ay legere nga wona kiɲandi. Haqqat ndaxalato. Kemine subhanahu wa ta'ala ati, "وأخذنا منهم ميثاقا غليظا." Fo xote xote, lahir xote. O faga ɲa kamma kun, lahir xote. Allah dinan tingande. A xote yande. A xote yande. Ati, "ليسأل الصادقين عن صدقهم." Anno barajen ke fagda ay kanan ke ke ako. Ke na ke ay ngana xay salin taxawtun kan ni me, parce que ina xamini mali anhum nkusa wardu ba. Kudo Allah subhanahu wa ta'ala ana tongunto. Ani tirindi ti tonguntawo ke. Tongundi ndano. Ani tirindi ti tongundi nde ke ya. Ngor tongu. Tongundi nde. الإيمان، الصدق. Ku kundu Soninkan xanne. An ga tongundi ti fonga. An tongundi. An ti tongu ɲana, an tongundi, an tongundi te. Kuda ani xirti tongundi de kebe gede ko, ini tirinde. I tongundi ti Allah. I tongundi ti farenga. Kebe ga noxo nga, i gede muɲi. Ken tonga na xa jaribi tirinde ke fina lar ko ta, anan jaribi duna bire ke fina. An tongundi ti Allah. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين معه متى نصر الله. Ke il faut que Allah nan jaribiya. Allah nan jaribiya. An ga fofo kamma, an ga sigi Allah nan jaribina. Mpalma me Allah nan jaribina misire ke ya. Debu kuma Allah nan jaribina debu kuma ke ya. Sesu ga sigi Allah nan jaribina, ana sire ndambe ko kinan ko fo ke no nga, ana mo ken kaga mata, an kaga jarim tiken kama. An ga yalo man ka tun, an kala kebe kay nomba. Hangana yo kumina kala man nan nyin ko lalon fonno. Yo xay fo kan nan munya. Allah ga dangar nokusu. Sigino nga jaribi lo ndamba tenga. Antunu wono xamene. A wonna lahar ko daraja ni ku yanqaro ku ampu me mo lahar ko tanga. Duna jaribi ko ani. Annabi ɲu ɲampu nga susu daraja lahar ko daraja ne. Ken sage sage sorobe ni Allah misibo li kamma. Agar tora li kamma. Kori ɲani, miskina ku ɲani, watte ɲani. Tuwa ku ɲana ga maxa nan jaribi fotana fotana. Ye ku yaxare kine kapalle maremme kusu jaribi ku angure kundo. Yo haqqati. Soro yogoni yin kollon bagani ne, an na xosni misan nawo, ki jaribe xore be yin kamman xosu wuro. Lakin bira Allah na xen xen de ɲani. Allah ga no dema. ليسأل الصادقين عن صدقهم. Tongundi ndano kuya, ku be ga tongundi, ger tongu ke ani tirindi, ani jaribe tikenga. Fare sahaba ni jaribe. Kenyana, aya ku be ga na kam sur Ahzab le gerenga, ado ko ke aya ku be ga na. Afa xosna ku ngana war barandu bane, gajange ke, ku be tongundi Allah subhanahu wa ta'ala. Xasul Ahzab gajange. Or ko xadanga, Uhudi bogi daga sakatandiya. Badri daga sakata, xa debe ɲimme no gajange. Kan no gajange amante. Ona me ɲi bra xore, ona me koto, ona wur kat kan. Xa nga kan no wur kat min. Ana wur kat kompon no Fatima gana sigan kane. Wala lo mo sigan kan tele min. Ken xazor gajange, xazor Ahzab gajange. Fitna po xoro, jarabi po xoro, xoro, xoro ɲani. Allah ya salamin jarabi te. ليسأل الصادقين عن صدقهم وأعد للكافرين عذابا. Yere, sadiq fa munafiqin ku be ne gano, kore pe katiya yere. War ayo kana moxo be. Itu farana, إن في بيوتنا عورة. Allah faren ke de, nke ka ke mene. Ma fu antuno mene. Nke ka mene kiyan. Munafiqin njoppe gi moxo ko ngi lojur ko ngi njoppa. Ga ko. Allah subhanahu wa ta'ala jaribi yon xor xore. Ari bagan kat xazwat Badr i gagné. Ari wal xazwat Ahzab, Uhud fitne. Ari Medina meno ko najili talande be ni talan jaribi donon kadi. Mu'mina ko ma kit xafu de. لقد رضي الله عن المؤمنين. Xafu be de. Xafu fe, yo ku xa mullunŋa taxunu, fofo manka ŋa, an ke na kun cabana, an ke no kun na ɲa yokko, an na ɲa ko kun moxo ŋa, Alla ga na ɲa rebe folo manni ni neta, an ke na xus ɲa ko moxo yogo. Alla ga no dema. Kelle a yelle xire, a ti na kafirinin xa, i gi taxundi dan kebe ya, i na kebe mi xayir ke ɲono ŋa. Alla ga no famundi kitabe ŋa. Alla ga no famundi kitabe ŋa. Xarallo manta, xara moxoni gidi muroya. Fere ganto danŋe, o na ri ɲumi danŋa, o na ri ɲumi ya ken palle ke. Yarano ne yogi terinkana. Yo, antu waseno wa digame ko, ala ɲana mukka xuɲani. Xawanda ma me muku, walla xa giyo ku kurumbo ngeni, ken palle ke. Xara moxoni do baga, ku beni xa maxa ɲi ke yaxin kamma. I do baga siri, i do faga xa. Yo, xa n kenti gille haqqat su, Alla rin ke jare France ri, ŋar tasu. Alhamdulillah, ku xara moxo xoro i fampeni na rin kuɲindi ngira. Kenti wo sene conférence na ri tewe xadi. Bon, vraiment, o ranti tugana. O ranti Alla ga ni tuga. Bon, xara moxo gere kuŋinda lantini ay. Xa ken palle xoni ke. Yo, a di ɲugate sirin cirin ciri. Yo, haqqat xara lemman xa ne jani misana ɲa bagandi. Wala, an na ɲa moxo yo, a na ɲa janki, kunduwani. Alla ga ni rogoda. Alla ga ni rogoda. Alla ga na daxa ke, xara ɲime, Alla ga na kura. Alla ga na kumu. Alla ga na kumu. A kumi ke, Alla ga na tallan kumu. Xara moxoni ga na kumu no kuso xa kumindi batte ɲa. No xara malle tuwalle ma xulenki. Aw cingile ɲen. Nke xanu yingirta xara moxo malle ya. Na ken ko sunamu. 14e foyer. Nke ri conférence na de berno. Ay kipun xari no nga kota. Cheikh Abdourahmane Fofana. Alla ga na berkiro da winga. Bon, ken conférence tewe ri couverture de beri. Ndo Cheikh Malle tuwalle maxu, a ɲa nta fillandi ɲa ni nger jamane ke, 14e foyer ɲa ni nger conférence de ber dono, Soninké du monde. Iri conférence ke, iri médiatisé. Conférence ɲeme, a ɲeme, ma kempeya. I digi kani, digi kani, xa i de délégation ɲa wutu, a di ɲimme le sama. Na ndi n cegata min jatigi. Nta taxe, nta non toxo ɲimme tuwo. Kenta balun ko yandi litu ken kawni. I digi n cegata ma dono. Ken ɲandi ntalla, ntalla. Conférence mbara wogare me wore do wa ɲame. Xa i digi n cegata ma dono ɲa. I do kiti fona le katin. Ken korba ken kilu ke xarsa. Ken fisir ɲange. An fosir me linki. Kebe gindana haqqa su. Haqqa dinga na xara moxo a ton ke ga moxo be kunduwande. Wala arabe ga kunduwande. Ken xana ko ɲa fayindana xan. Ken pay keta sino ɲeri keta. Xarsa ken tuwalle maxu no kun xana ko ŋono xan. Bo ken ga na fo muni ken na ken deberi. Xari nga arini, a ton xadi, TikTok xa xoni na ken ken deberi wonda fu me bonani sorondo danga xarallo mo wodi na metu. A xani fo na wona la to xarallo mo na metu. Muri fo ken kemba no yitu o yi goton ta on xadi ga mo na kebe deberi xa. Kiyan Alla ga na tuga, Alla ga no sutuga, Alla ga na yam pasa fu maxa, Alla ga na kar furu nema, ta Alla horomanda bereka, Alla ga nto gollu monondi, Alla nto gollu monondi, Alla nta taqe seytan gollu ko. Inshallah, xa maxa yere ke wucin or ko wadangi me ala dante xadanga. Ke xa sufilo yere Alla dungen kamma, Alla ga no wi lengende, wana Alla yan kenya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. An do Haruna. Wala, Haruna da wara kente ke, an na ra kente ke duwawu, inshallah. Bon, o kisimere ɲa fay. Kena a gira ɲa xare kisimere, a gira ɲa xare kisimere ɲa fay. Yule me ko ran. Bata gume. Wallahi. Keni do batenga sino mene. Sure. Ndo ma men ɲimme de be téléphone nga tani mene. A jakko sutana ya. Ayo. O kisimere ya ka. Bata ro ɲa. A ga lara be kono xala lara bure fe de. Witiri golanu ɲani ku. Gara he. Diga mbi te mungu. Xara mo yere. Ani wala ni wa. Ya ko barake. Aywa. Ya golle golle godi ya golle ne be danga. Voilà. Ani mama ne kiyan ka ni no kusu. Anna jako ni na. O mani ga o gadi xara mo ni me wari ro ni ko ngaw. Godi fata on do. Ken palle o xara mo. Ta xara payere. Alla kiti kundu ay. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Misidi dun kono kuɲi dangu taxa hila, o na Alla ɲaga Alla ga na xeeri ɲo daxa da. Alla ga no daxa tanga. Axa ga duroxote be, o da Alla ɲaga Alla ga na hoka o duroxote ke. An ga na ŋari ke xeeri ga sanki, axa sababu. Alhamdulillah. Kebe hay ke miside noxondi kundu, o ra tini ke double, double, double ɲa ha terinkana halle. Xa sababun kite ke jamalu xeyadi o mane xa xay. O da Alla ɲaga Alla gana barke ro da xa hiɲa xondi. Alla gano da xa tanga. Sarono ko Alla gani tuga bako maxati xeriya. Xaramoxono Alla gani tuga bako maxati xeriya. O xaramoxo nga da alhala be ɲa kundu. O yaxe nga ga ke golle be kamma golli sire. A ɲana sababu an na xaramoxonun xanundi katime. Awa ɲana sababa xadi, lemunu be no gi wure, ke ŋono o renme ŋa a giri katay sasa. I gana ŋari da batte ŋa nanti golle na sire ŋani. O da ŋari ya, Seex ŋari ya da tanga, Seex Haruna Gaku, a da tafsirin kine nantana dabari. Ke ma ɲa yere, alhamdulillah. Ken palle, Seex Haruna Gaku na ri Seex Malle tafsirin ŋutu. A ga tuna nanti xibare ya no. Seex Timera mpaxa kati ken digan bana ne me ay. A to da to xibare be gani. O su da tu. Alhamdulillah. Ke a koy ne nan ton xawa o no kitun kini me, o na meraga. Xeerin xa bakadi, inshallah. O da xaramoxon terinka. Xire xire me o ga da kaw ŋutu da batte ŋa, o ga da honu bene, o ga da hubene kita. Derin kara bane noxondi. Xeeri be ga kita de, kini nke bicinne. Nke nga da honne be wutu da batte ŋa, xeeri be ga kita de, alhamdulillah. Na koyta nanti wono haqilen toxo, da wallanta yana tampe ŋa nta ŋa ladi. I ga kibe rono i nan tona kundu ɲe, be suna haqile toxo i medi. I maxati to ko ani kafiri, kafiri ndano ŋa. Parce que i gana bonondini, i na ke a kono. Ta xa gana taxu, a gana sirun cuɲana kahirinu ɲeri, a gana subagandi dina ɲeri. Ken na maxa ŋarodi. Nan cage xadi nan li kitabe ke ga se, sora ke ga sen hubenu kamma. Na wutu saxaran bare ŋa, na lawara fare nga da lemme be sigi tigiti, ken ga baga a kita, Alla ga mulina ken bagadi. Lanta rono, ta rono sudana hanya kitay. Me nga mulen hobe ko xaramoxo ke da ta. Ken ne awo duwa nga da arna xeeri kinay. Arna tangoda. Arna barkiro da hinya gondi. Alla gana to ku jidi. Hari be, ay me ga da ko moxo be. Nanti hinu be ga ɲaana xaramoxo ŋo suyaxe ŋa ya. Hinu be nu ga ɲaana xaramoxo xoro kuyi. O suyaxe ŋa. A sankunten ta soro su. Digama ko ni dangana ɲimbe gana mugu tano ŋurunte ɲaana bakay. Yogo no gana i butten xoto na su terinka. A heti din tamu kure. Me go hobe koni ga, i dangani xaramoxo nun cuwani. I gana kumenu gana ri kataxe, xa da ɲa Alla da gana dangay. A ga gara i terinkana, a ga butten gara muɲini, xa di terinka. Men kilinŋo xa dangiya, xa da ɲa Alla da de. Parce que hadamare me koni tu, butten pete xurungoy. Xurungo an gara daga kundu, an gara nta ŋuyi ta bakka maxa. Ma ke ay. Ay sa yan xurungo ke. A wuɲinte ke kunda Alla jikkana. An gara gusu ta dugu tanga. Ken ni xurungo ɲi. Xa wallahi butten pete kenga. Butte an gara hari bara tano a nan kaɲana de. Ke sabu dan xa xirindi katta Alla yi. An ga daga bututa, an ga daga hiyo go dabari tanni, an buga Alla gacen, a hoyen noxondi, sangalle noxondi, an parni du hasandana ɲi. N xa da ke ɲa ta Alla kutandi. Ke ɲa na Allahu subhanahu wa ta'ala yimme ga do fare mbatte ŋa, fare kontinade. I da ho, i ga ho ho ɲaana ŋa, i da me ɲa soro ŋa an kane, i da soron toro an kane, i da soron ɲaŋa xata an kane, i da soron katu an kane, i da soron xata baki debundi an kane, kontina na dabari. An ke ŋa ra da ŋa ra ti kunta ko nan dangani. An kini mani sara mine kendi. Xaramoxo xa yan fo xa de digamu ko heti nan to da ken ka ga da to hobre de. O na mulla ga na ga butu ɲa kari. A ga na muɲi. Hari bi na do batte ɲi. Kamitinu li ku ɲambura hohoy. Haro Medina gumu ku hoyano ŋa kun xatini na ga tanya bugu to hodi. Hari yoguna no ŋa kun taro hohoy, kun taro hohoy me de. A ga ga place kebe, Alla mpi ke mina mbaga di lew. A ga no wara l'aise, tranquille. A ga ranta ɲaana kundu ŋa de. Sasa sambugunte ke o faye ŋa. Sasa ni de, mbugunte o faye ŋa ndo go gemu. A ti mori go, wallahi n ga da n cege ɲaxendu kunu daga sima Alhaji Jimme ay, an paba. Direct n ga da ŋari tantu noxon pa, ɲaxen pale Jimme sona arna hinna. N ga ɲaxali moxo be n condo me ke, minan toxo muɲe ti duwa. Mani linŋa ke. Ken ga tedin telongo n ga kene gare ŋa ndo yaxaren xase go gemu, ken ni n payta. C'est bizarre, hein? Franchement, c'est bizarre, hein? N pala xerinda hay, inta Allahu Akbar. Mais c'est comme ça. Ani amin toro. Kebe gari ŋa ra daga ci me n paba, n paba ɲi ke killa kama, n paba ti Alla mpiɲa, n paba da Alla mpiɲa koyo, adi ŋa nda ala halan dabari. Kitabe ŋin kitendi nda ama ɲeme. Nda kitabe ɲaŋani n pawa maxa, nda kitabe ŋutun kitendi. Kidi gi ŋari ti c'est bizarre. Ane ga soron payi, ay me ga ŋe Allah. Wallahi yoguna di wuno ɲerente. Yoguna di toron mbotonte. Yoguna di ti yugum pili ga dome. Yaxarun pili ya dome. C'est pas bizarre. Men kebe ga da dunya ti c'est bizarre. Xoron daga golle ŋa. Cheikh Malle Sey xoron daga. An ga ta. Barakallahu fikum wa hayyakumullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eywa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. O da jama ke su kuɲi, sere bene ga misire ke noxo, a do sere bene go fayini gili silamini. Silami gondo silamiya xaru, o da su kuɲi. O da sexe ke, o da tiga, o da mama. Sexe ke ger sora be jopo dang wacce Suratul Ahzab, sora ke yimme ŋa manne ti, "Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah." A ti, "Ya ke annabi yimme kan Allah." Est-ce que o su be ga yere, Allah farsana, ay kan Allah wala ant kan Allah? Ay kan Allah. Mani Allah ga ti, "Ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah." Kene xaranŋundi ya wo murtanu ndanga. A wure ni, "Ya nabiyyu, dawim ala taqwallah." Annabi, an ga lankanne ke be fo tallanke fey. Xo sexe nger fesero danga moxo be. Ngana tandanga axi kan Allah, maxi laga ser bure. Ngana ta axi kan Allah, maxi laga ser, maxi ti nanga, manne, nke feta lankanna ba. Ayi, a wure ni a lankanne nga maxa mene, ni mulla, an na fo tallan jidiya. Kembere on xawa, o nan kana Allah de. Allah kanna num bana fa misire ke noxo. Soro tan ni yey, o di sugan bana giya, o di sugan bana toxo silamini, kumpa dogo, kumpa do haju tana batanga, dinanti kunna li misire ke noxo. Kembere sexe ke o da tiga, o da mama. Arabun ti, "Kullu thamara laha zayquqa." I ti yitte su, a yitte romu, an ga fo ɲini, a liŋe ɲani, an na ti, ke liŋe ɲani buru. Xa an ga fo xa ɲini, ke xa ce ɲani, a lanti gana. Mais xarangano, o da tu nanti xa yitte romu, a su liŋe ɲani. Alhamdulillah. Allah farsan ninti al-mu'minu. Hadise yogo a na ti, "Al-muslim la yasbahu min khairin yasma'uhu hatta yakunu muntahahu fil janna." A ti silami, an ta fakka jomu mukke, xeeri mukke. Madama an ga biranta ke noxo. Xeeri, a wure ni wajunde, Allan xibare, kabandeno, a do ɲamarinde. Silami nta fakka bada ma kota be gete kat fulana wura sangankara. Kota su silami ŋa mulla i na xeeri mugu. Kembere sexe na warando baraji. To ano xay me mulla. Kene na koyi, o meni beni, o kan tuwano mulla, o ga fokon tuwano nda. Tuwano ɲa fayde. A diga me korosini. I ti xani ta Allah ya. I ti ke fi ta Allah ya. I ri duma xa yanqandi, tuwana ɲani ngende ke xara an xara li. Bara ande, parce que andi ntan ke daru, lengen xana xatarinka. Parce que an na fo ko, an na ɲi ke xaranŋe noxo, moda ma a muku. Na mugu an ke ɲa lenki. Donc, o me timmandiniya. Kembere kungani, o ku kungani tu siri. Kungani o ku fabi no Besur Tambolu, are même pas doko ba fata xon, Besur Tambolu. Kun mon ci suitu. Donc, ken kungani ke ɲa, jawran ke ɲa ni, xalatin kungani ke ɲa ni. Parce que mbayi be a di mpa be ga saxi fabe, ke ɲa yo xunten Besur Tambolu. Kembere o ra xa ti, o ra xa mama. Allah subhanahu wa ta'ala garo ka fo ke misire kundu. A do soro bene go fayini. O go kitungu katutungu bannanga kebe ba. Kam mun tagandana dunyen tagandana ba. Ken ni ya ano ko fal janna no ke. Allah an ga na ɲango dal janna. Allah an ga no ɲa tawhid dunko. Allah an ga no ɲa sondu mon xalsun tongani. O ga silamin cu xanunu. O ga nta xo na xu walla o do silamin suna xanga. Do kiyan da xana imbo maxa. O jama kestu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah, yo, Cheikh nga non. Ay. Ay. A kiɲa ndi, ya. Wala kini, mori wo ɲa yo. Wala kini, a kini sera lema. Sera lema. Yo, Jako. Aba, tanjugoran. Xaranmoxo. Jako, bismillah ya. Bismillah. Sasa ke waxatin kiɲe. Inshallah. Ayo, kiyan ta, inshallah. Ona xaranmoxonu, oni tiga, ni nwari. Xaranmoxo ngari na li xara lemman terinka. Tatunga hobe kono ken noxodi kitaw. Xanu empe. Ona rono xanu ɲa xollendi. Allah ga na xa tuga. Allah ga na barkiro daga ɲa xondi. Allah ga na sarono ko tuga ba ko maxati xeeriya. Allah ga no daga suturi. Naam. O faye, o almaminu ɲa. I hayme batta, giden do gona ngi sunga la me ke ko so ngira ko ne. Allahu akbar. Ibe gan xasa an dangi. An ga ɲi waxati ya gide ke hay halla an ta tu nanti i gida ke wano de. Ko wona ke wada gana an da sigi tapin kamma. An da gide ke ŋarta. A wurte ɲa bakka tapin. An da tan calli moxo moxo. Allah, Allah. An ta rukundu. Allahu akbar. Ko wona ke ya ne almami nga hay ta gona ga ti jatigi ke bin wari. Ko wona ke maskana an ta wano jaxara a wa ta gona mahalle. A daga sigi tapin kamma ga soxuba nga kundu. Gide ke hay ta kunde gare gana hay. A tan calli to moxo moxo a ti nta sadni nta dangina ka. Allahu akbar, Allahu akbar. Preuve, ama, preuve xulle ni sasa. Wala preuve ngari sasa. Alhamdulillah. Barakallahu fikum. A ga da ra ke a wari battene, xa ra ni xoxonu ŋa yere. Hafijunu Qur'anu nandi. Xa ta ndangi moxo moxo a sigi ta, tan ciga halli sigi ra, ti inta dangi, an tan nan nan. Barakallahu fikum. Asanga donc. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنك أنت الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك بجودك وجلالك وكرمك وقدرتك أن تغفر لنا وترحمنا وتسترنا وتعافينا وترزقنا وأنت خير الرازقين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Njaay, Cheikh, ante le 14 mo. An